Udah. 1. Candi Kalasan. Kalasan. Candi Pelosan. Candi Prambanan. Candi Sewu. Candi Mendut. Candi Pawon. Candi Pawon. Candi Samisari. Candi Sari. Candi Kudulan. Candi Morangan. Candi Ijo. Candi Barong. Candi Sojiwan. Dan yang terakhir yang paling terkenal adalah Candi Borobudur. Ini juga telah ditetapkan oleh UNESCO sebagai salah satu warisan dunia. Yang tahu tentang Kerajaan Kediri, saya akan menjelaskan tentang Kerajaan Kediri. Kerajaan Kediri berada di Jawa Timur antara tahun 1042 sampai 1222. Kerajaan Kediri juga disebut Kerajaan Panjalu. Kerajaan Kediri berpusat di kota Daha yang sekarang adalah Kediri di Jawa Timur. Peninggalan sejarah Kerajaan Kediri berupa prasasti dan berupa kitab. Peninggalan kitab antara lain Banjaran, Turun Hiang, Tentang, Padlegan, Labudran, dan Jaring. Saya di sini akan menjelaskan tentang Kerajaan Mataram. Kerajaan Mataram merupakan kerajaan Islam di tanah Jawa pada abad 17. Pada masa Kerajaan Mataram ini menguasai seluruh tanah Jawa, termasuk Madura, kecuali Batavia yang dikuasai oleh VOC. Nah, tidak seperti kerajaan besar Nusantara lainnya yang berbasis maritim, Kerajaan Mataram ini berbasis pada pertanian. Nah, kita akan menjelaskan tentang berdirinya Kerajaan Mataram. Nah, berdirinya Kerajaan Mataram. Kerajaan Mataram bermula pada keberhasilan Sultan Wijaya dalam mengalahkan Arya Penangsang dari Jepang. Nah, atas keberhasilannya, ia mendapatkan hadiah dari Sultan Hadiwijaya berupa hutan Mataok. Nah, sebelum diberikan kepada Sultan Wijaya, hutan Mataok dipimpin oleh ayahnya Sultan Wijaya, yakni Ki Ageng Pemanahan.